waseqalekeni iza kulo of information to the past, which is Eve. Hallelujah. But the aim yochaba was to trick lo wesifazane so that uchaba luzobana access to mankind. So the plan yongendawo was to take control, but kwafuneke as in a form of ukuschema kubona lokuqhophololo amaqhinga. So usazana into ayenzayo because uyayazi uba umuntu unikwe i-control on earth, but yena wayifumana i-control over mankind, but wayengenokwazi because of i-dominion that was given to us, because we were given the word. So when we were given the word, we had to activate, we have to speak the word. So by so doing, that means we exercise the authority and the dominion that were given to us. But kwafuneka usazana ngo azocontradicta la imithetho ngothixo, so that azokwazi umuntu umsusa kwiposition yokulawula. Uthi xa ethetha ungabe uthixo utshilo andifuna uyenzani le ndaba, but ndifuna ungena nje kule ndawo ndifuna ungena kuyo. Glory to Jesus. But umuntu wenza into enqamnye necebo likathixo. Hallelujah. Because you know deception yeza kwesifazane. Now indoda yona ya influencewa, indoda ya compromise. So iBhayibhile ke umuntu wawo ethi iBhayibhile sonke sonile sasilele enkazimulweni ngenxa yomntu oyi-one. Eva ithi sonke sonile sasilela kodwa ngono yedwa. Ethi iBhayibhile isono singene ngomuntu oyedwa. Ithi iBhayibhile bonke bonile. So in other words, uSathane ebekhangela isango longena on earth, ebekhangela isango longena to mankind bengekazalwa abanye, but waba neceba ndingayifumana njani access kwabanye abazayo, but wakhangela ntoni icango. That is why xa ustudy iBhayibhile uthi uYesu ndim indlela ndibubo ndim inyaniso aze nakhona mnyuzayo ukuba wengazingapha. So in other words, the only way to the Father, it is Jesus. So uthixo uthumela uYesu so that sifumane access to the Father through his son Jesus Christ. So noSathane, he was so aware uba akhona amacango asetyenziswayo so that he can have an access to the other people that were still going to be born by that time. So iBhayibhile isono sangena na kwangena ukufa. Glory to Jesus. Now siva uYesu ke ngoku ne, now abantu bonile bonke baselile enkazimulweni, now abantu bonke babasesonweni. Hallelujah. Now ke ngoku ndizobuya kwindaba kaYesu. uYesu isono singene phi? Egadini yase-Eden ne, umuntu waba egadini yase-Eden wakhutshwa in a peaceful place, a place of joy, a place of success, a place without sicknesses, without disease, without death. There was no death. Because isono sizisentoni ukufa. Hallelujah. Kwaqala kwabakho izifo, kwaqala kwabakhona ukufa. Glory to Jesus. Now njengoba singenile isono egadini yase-Eden, glory to Jesus, noYesu uyathandaza egadini yaseGetsemane. Uyayiqonda phi uYesu ufuneka ayothandaza egadini, nesono singene phi? Egadini. So noYesu ufuneka ayothandaza phi na? Egadini. So uthi ke ngoku uYesu xa ethandaza ne, uthi bawo mayidlule le ndebe, ingabi kokwam ukuthanda kodwa ibe kokwakho ukuthini? Ukuthanda. Hallelujah. So which cup was he talking about? Ebethetha ngendebe, that means the cup of wrath. Because indebe kaNkulunkulu yenqube, because khona kuthiwa i-cups. When you study the book of Revelation, iBhayibhile ithetha ngezinetho that will take place when the church is taken away. Now angels ezizawuthulula i-cups. So that means the cup kaNkulunkulu will be full by that time. So into enzekayo ne, uYesu uzile ne wazoba a-substitution. Funthetha ngaloo nto. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. So uYesu uzile wazoba intoni? Wazoba a-substitution. Glory to Jesus. Now uthi mayidlule indebe ne, ingabi kokwam ukuthanda but kokwabani? Bekokwakho ukuthanda. So in other words, ebethetha ngecup yenqondo. Glory to Jesus. Now ke ngoku uYesu ukuza kwakhe ne, wayezoma endaweni yam nasendaweni yakho. uYesu he became a substitution ngenxa yokufeyila komuntu in the Garden of Eden. So uYesu wazomodela ezobonisa uluntu lonke before aye emnqamlezweni, ezobonisa the way ebekufanele uba abantu baphile ngakhona, because they were given control and the dominion
over anything on earth, even over Satan himself, before he was even cast on earth. Glory to Jesus. So we are modela. So it's not a substitution, it's not a replacement. If you check the life of Jesus Christ, he never even failed a single word of God. This is the kind of life that we were given in the Garden of Eden. So that so that the so that the yield to good tricks, the devices and the schemes of the wicked one. Why? Because we're given authority to tell the enemy to back off. Hallelujah. Let us quickly check the book of Isaiah, chapter number 53. I think I have 5 minutes left. Hallelujah. The book of Isaiah, chapter number 53. Glory to Jesus. Hallelujah. Isaiah chapter number 53. Let us start the verse number 3. Into Bible as I found out quickly for Wogwamne. Now, NLT version, he was despised and rejected, a man of sorrow, acquainted with deepest grief. We turned our backs on him and looked the other way. He was despised and we did not care. Babedinesxhosa yasibiza umnceda kakhulu. Ithi udeliwe ushiwe ngabantu. Yindoda enomvandedwa. Now xa usihlala nayo ithi uqhelele nesifo. Glory to Jesus. Now ithi udeliwe utheni ushiwe ngabantu. Uthi yindoda enomvandedwa. So in other words, uYesu before abheke emnqamlezweni. Hallelujah. Ithi Bible wathwala izono zoluntu lonke. Hallelujah. Wasithwala isono sethu. Because he died in our place. Hallelujah. Bekufanele basabethwa. Bekufanele ba uNkulunkulu dealt with us because of what took place in the Garden of Eden. But uYesu weza waba substitution. Wayemnqamlezweni uYesu ngenxa yami nangenxa yakho. Ithi iBhayibhile udeliwe ushiwe ngabantu indoda enomvandedwa. So in other words, uYesu wathatha isoro sethu. Isoro yile-level ye-sadness. Hallelujah. Ukubona xa uset, that means there's no joy within you. Hallelujah. There is unhappiness. You cannot rejoice because of circumstances. So uYesu wathatha isadness sethu, okwakudakumba, okwakukhathazeka, lamivandedwa, okwakunxunguphala. Now number 2, ithi iBhayibhile ke ngoku ithi iBhayibhile ngemivumo yakhe saphiliswa ne. But when you check the other verses, ithi wazithatha zonke izifo zethu. Glory to Jesus. You know that happened before they bumps emnqamlezweni. So in other words, when we are born again, glory to Jesus, we are born into a life without sicknesses and disease. Hallelujah. uYesu wazithwala izono, wathatha ukunxunguphala, wathatha imivandedwa, wathatha imigowo. Hallelujah. Wathatha inhlungu. Bekunyanzeleka ukuba uYesu ayive into eviwe sithi, but aye naye emnqamlezweni. Hallelujah. Ezokhulula umuntu lonke. Glory to Jesus. Ndifuna ukuthi ke usahleli kule ndawo, uYesu died in your place. He became a substitution so that you become free from anything that the enemy tries to attack you with. Hallelujah. Ngenxa yamaxesha, I'm handing over to you, my brother, in Jesus' name.